Babaen iti tulong ni Honorable Mayor Nancy Tabanda ken iti RHU iti ili nga San Vicente na isayangkat iti medical and dental mission sa jay barangay Lubong iti nasao nga ili. Adumet nga bumarangay iti napan nagpaagas, libre nga check-up, agas ken goods iti naited. Napalaos met tiragsak ni Barangay Captain Juanita Rahil tamaysa a napili iti barangay Lubong nga nakaaramidan iti medical and dental mission. Agyaman kami po ti naayat nga tolong ti mangi torturay kada kami iti daytoy nga barangay niya po Mayora Nancy Tabanda ken kadagiti babaen na ket yamanen mi unay ti ado nga ayat ken tulong da ket sapay kuma tagnanayon daytoy nga na panang tartarabay kadagiti pada nga marigrigat iti daytoy nga barangay. Manamnama nga adu pa iti maited nga tulong kadagiti na dumadu mga barangay iti nasao nga ili. Para iti Press Corps, Karen Joy Reclusado.